ai phadi khole ne ke tini Waksa guys askalo tamsa ka Facebook o terning choloi tonglai su tamni ge baksa ke bo kontroversi cholai Facebook o baksa ke samni bisi torjak samni bisi chikonjak samni bisi patla samni bisi reja nei comment khai walai tonglai su dolo tamni komti borok no sing kwardop kormo boti khairna nangu tamni bagi borok obai ke tabuk salaima tonglai ba nu sap omte punu reels khaliman sabke omte punu like kabang nai man nei no dolok tini video no sing chingir lene khaijake aram nangjago nei dolok Archona sadi ning yada sadi iPhone ma paya ni pun khongna nai pun khogi manjegi ning lepti ni khi masani ning yada sadi bono dolok dili pun khongna nai buni iPhone ma paya ni tai kaijama katai katalo iPhone ma paya ni bese kangna nai kya tai bo pun khogi manjegi buni lepti ni khi sari jaka 30 balting dolo apruno lepti ni rani thanga buni khi tai khurna nanglia ta apru ke dolo tamsa dolok bo tamni bagi mohya ske reels kai ma tongka omthai nukjagui tai dolok bini bwsang keram ka akran bas pati ke nukjagui obhaike tamni bagi bo reels kai ma tong klira nai bo kliri manjage bwsai dili samuni kai phaikyangge lengjak robot bagan hogui phaikyangge aboni bagi kusub chammang bo omsige rani thanga dolo tai bo kaijangmani 3 din pore bwsa bwkra jagui manjaka tamni bagi manje khanai bahanu opurche reels kai tongo dolo pen bara kanai apurono tangjaka bwkra jagbai wasna noksi botoma khoja Buning ke duration man thage fo an ke sila man thage sila aba khoine sila sikeri hai dolo Archona sex bar jo tamni bar je khanai ba dolo bwsaile samung khai lengjak phayu tai ne bwsaile kunu si khaiman ya bono dolo dili Archona lepti nogo thangu phanto kaisa tlangai te horen thok kaisa tlangai dili saichung no phanto bai mang kosto ke bo pai ke mang din par khaijagu take bo buron chala masa contact manai dolo take Archona o sala basi kharnan palang tongkha o buri khai eso ki prasam makhang luya makhang na jene dokumen dekhao mohai musuk busile rona kunu sanana musi mohai borong no dolok tai tamla tai tipra haste o tai deruma sala manjaglia da hunu tai dolo obahai mani kotor nangu ta dolok tai wansani gru kosom ohai kala pathor obahai mana nangu borok tamni bagi borok ni chikon mikon bai kasriya tamni ko wansarong he kotor kolong nangjago iyaboni bagi bo wansa salai ma thangata tai tamla rang pusan bagi da thanga tai tamni bagi thang kunu mungsa chamaliya ang toka kosom musuk busle nyo oburi nyo nugui phatchike nugui hamjago ni sawite romfre motom soiri ka apno hoite no oburi saw neng anumana hanai ni apno hoite oburi khapur thangjaka oburi taisi tima kolobjak pro bijona bor wathar sa aboni bagi parama tongya bo apni bagi che bo wan sa toka kosomai mathangu kharoi dolok klotini tipra sabri rok tai tangbai sine hinu tai borok dehono sajak di hinjak di borok lai che buni live boni sa mai obahin ta dolo tai tamla sakchi bulai tongsa uke dolo kotor hne sabni ke chikon samni ko omthai nukjagi obai ke mangsi tabo terning mangsi choli tonglai su mono Archona ni bini mare Archona jeta video slamo bo omtigen maslom tamni ge boro omtike video khayangge Archona bai kaglainya musuk busle 3 jon ni buma angjak che haipono bini toru loklaya ko ni norno phunu bulai tonglai manor saimanya dan dolok tamni ke moro posu pakini gyani thangbai kya tamni ge borok tak social media se laise kriya khe obai ke sex kamani phunu tongbai siu tamni ge posu pakini gyani ma hingge ge borok no borok ge tak posu paki haino posu paki tanglai buni bwskang ro moro wam tino social media phachi borok sex kamani phunu tongjago je pro musuk bai tangjak pro je musuk short manjak pro je ning thik nai tamni ke o musuk ni kolongma kari tangjak pro je thik manai dolok tini video umsuk jora nang